52-нчи асгьаба. Нуайм бин Масъуд. Масъудну уланы Нуайм. Оьзюгер Аллагь рази болсун. Бек гючлю хабар, кёп терен маъналары бар. Адам даим Аллагьны дининде оьзюнден болагъан кёмекни не якъдан буса этме къарамакъны гьакъында. Итти адам болгъан бек. Бир-бир адамлар оьзлени иттилигин динге пайдагъа къоллай. Ахыратына талайлы болагъан. Амма бир-бир адамлар оьзлени иттилигин оьзюгер ахыратына жагьаннам агьлю болмагъа, халкъны адашдырмагъа къоллай. Масала, арив тавушу бар, Къуран охуй, арив назмулар айта, а бириси буса сарын айта, халкъны адашдыра. Бу гючлю давда савлай бусурманланы бу орну булан, Къуран аятларда айтылагъан кюйде, Аллагьу Таала сизге къоркъув гелген заманда уьстюгюзден де, тюбюгюзден де, дёрт де яныгъыздан да шу къартыллыкъ гелгенде деп бусурманлагъа айта. Шулай, шу давда йимик бусурманлар бир заманда да шу гьалгъа тюшмеген деп айта. Лап гючлю тупикге тюшген болгъан. Шондан къутгъармагъа себеп болгъан, озокъда, Аллагь кёмек этеген. Но себеп болгъан капир адам бу сагьат бусурман болуп гелип, шо сагьатындан окъ бар затны башгъача айландырып, шо давну тозгъан капирлени. Нуайм бин Масъуд, رجل يعرف أن الحرب خدعة. Масъудну уланы Нуайм билеген адамдыр дав гьилла экенин. Бу улан, къара, бусурман болгъунча заманы бек итти адам. Къайда да гиреген, къайда да чыгъагъан, бек йыбавну сюеген, бек ашав-ичивню сюеген, къыдырывну сюеген. Субгьаналлагь, къара, Аллагьу Таала кёмек этеген адам ким болду? Уллу Аллагьны валиси болмагъан о ерде. Алай, уллу яхшы адам болмагъан. Янгы яман, лап яман ёлдан тайып бусурман болуп геле тура. Бир проблемадан да бу чечип болмайгъан проблема ёкъ эди деп айта. Дагъы, فكان كلما تاقت نفسه لقينة. Баягъы бу сарынчы къызланы олагъа сагъынса деп айта, гьар гьашыкъ болса, شد رحاله, оьзюню турагъан ери Нажд деген ер болгъан. Гьали Мадинада, Маккадагъы адам болмагъан. Нажд деген бир араб ер, шонда тура болгъан. Йыбав этмеге, ашав-ич, къыдырывгъа барма сюйсе, Мадинагъа геле болгъан. Мадинада жугьутлар, баягъы гьарамдан тувгъан адамлар, шонда гелип эркин кюйде малын да харжлап, оьзюгер эркин кюйде йыбавну берсин шо жугьутлар деп, не зат сюйсе шонда этип турагъан, яшайгъан адам болгъан. Бани Къурайза деген жугьутлар булан айрыча бек ювукълугъу болгъан. Аллагьу Таала халкъны сыйлагъан заманда элчини йиберип, янгы пайхаммарны, герти дин булан. Шону нурлары Макканы дёрт де янына да яйылгъан заманда Нуайм бин Масъуд бек о затны сюймеген деп айта. Не? Ай, пайхаммар къыдырмагъыз, ичмегиз, бар затны гери уруп тура чы. А бу сюйген кюйде тургъан адам, гьали магъа да буйрукълар етишермикен, олай этме, булай этме деп, огъар бек къыйналгъан. فأعرض عن الدين الجديد, бу янгы динден арт берген. Бек къоркъуп, гьали мени къысар деп. ثم ما لبث, сонг аз заман да гетмей, бу ислам динге къаршы турагъанлагъа къошулгъан. Къылычын да сувуруп, тек Нуайм бин Масъуд Агьзабны юлларындан, оьзюгер яшавуна, гележегине историяда, тарихде шо гюн бир уллу ажайып иш къоюп къойду деп айта Агьзабны гюнюнде. Гьали не гюн экен, не дав экен, гьали англатажакъман сизге, не гьалгъа тюшген. Шо Агьзаб Мадинаны дёрт де янына окоплар къазгъан ерни билесиз. Хабарлар эшитгенсиз, бусурманлар, капирлер савлай жыйылып геле. Жугьутлардан Бани Надир деген тайпасы пайхаммаргъа къаршы аскер къура. Ислам динни Булай да къарангы. Бирден мен къарангылатып къойдум. Ислам динни тюп орну булан бусурманланы тайдырып къоябыз деп. Къарагъыз, къачан да жугьутланы политикасына къарагъыз. Гьали араплардан булай дав этип тура, бири олар, бири булар. Амма жугьутланы политикасына къарагъыз. Не эте, дав башлап къоймай, урунуп къоймай. Бара Маккадагъылагъа. Къоюп къоямыз Мадинада Мугьаммадны бир эркин гьалын даъват этип къоймагъа. О кюйде биз де къошулажакъбыз сизге деп. Сонг оланы ярашдырып бир срок сала. Палан вакътиге онгайлыгъыз, гьазир болугъуз деп. Сонг бара Гъатафан деп арапланы бек гючлю кёп халкъы бар, башгъа ерде бир де араплар бар. Маккада тюгюл, олагъа барып, олагъа да айта, муна шу ислам динни тайдырмасакъ, бизге кёп уллу къоркъунч бар. Шу тюп орну булан тайдырайыкъ, ерлешип бара Мадинада бусурманлар. Ва олагъа айта, биз Маккадагъылар булан бирлешгенбиз, ворегиз, ворегиз. Хабар яйыла алмасын, биз Мадинагъа давгъа барма сюегенибиз, дей. خرجت قريش من مكة. Шолай Маккадан Къурайш чыгъа. Бар гючюн алып, атын да къоймай, пешеход адамны да къоймай, Абу Суфьянны башына салып. О кюйде Гъатафан да чыгъа, Нажд деген ерден таба, бар да оьзлени гючюн алып, Уяйнат деген гиши башчысы болуп. Шо Гъатафан деген Наждден гелеген халкъны давну аскерини лап алдагъы болгъан, шу биз айтагъан ким? Нуайм бин Масъуд. Давгъа гелеген адам пайхаммаргъа. Дав этме гелеген адам, оьлтюрме гелеген адам, ахыры не бола, къарагъыз. فلما بلغ الرسول صلوات الله عليه. Пайхаммаргъа алайгьиссалату вассалам хабар гелген заманда, бары да жыйылып, шулай къуршалып геле деп, пайхаммар асгьабаларын жыйып, мушавара эте. فقرر قرارهم. Булар барысы да бир бола, шу дёрт яныбызда окоп къазып къойсакъ, бу ябушмагъа гьал ёкъ. Нече юзлер булан бусурманлар бар, 10 000 адам олар геле. ما كاد الجيشان الزاحفان من مكة. Маккадан да, Нажддан да экиси де ювукъ болуп гелип тура Мадинагъа. حتى مضى زعماء يهود بني النضير. Жугьутланы Нудайр деген тайпасыны башчылары Къурайза деп, гьали бу бар эди, биз айтдыкъ чы, Бани Къурайза деген тухум булан бек айрыча ювукълугъу бар эди бу башчыны. Ибадат эди буланы янына барып. Жугьутланы Нудайр деген тайпасы Къурайза деген тайпагъа барып, Мадинаны дёрт де янында тура болгъан Къурайза дегенлери. Къурайза деп айтылгъанлары Мадинада ювукъда тура болгъан. Олагъа барып бу жугьутлар айта, бириси жугьутларгъа: «Давайгъыз, сиз де къаршы чыгъыгъыз пайхаммаргъа давгъа», — деп. Маккадан да гелегенлери бар, Нажддан гелеген кёп халкъ да бар. Онда Къурайзаны жугьутлар айта: «Я сиз, озокъда, сиз бизин арив затгъа чакъырасыз, — деген. — Биз де сюебиз бусурманлар шу Мадинадан тайып алгъанны. Ну сиз билесиз чи, — деген, — Мугьаммадны да, бизин де арабызда, — къара, жугьутлар айта, — дыгъарыбыз бар, — дей. — Не зат дыгъар? Мирно яшамагъа. Душман гелсе, барыбыз да бир болуп, шо душман булан ябушабыз. Ва бизге сёз берген пайхаммар: сиз шунда бизин булан арив тургъан чакъы заман сизге биз бирев де тийме къоймажакъбыз, деп айта пайхаммар. Биз шу этген дыгъарыбыз, — деген, — рази болуп, гьали янгы да шакъилар да къурумагъан, — деген, — янгы, свежий. О бир ягъы, — деген. — Сонг да, — деген, — биз къоркъабыз, — деген, — Мугьаммад шу давда оьтюп къойса, — деген, — о бизге бир гьалчы салажакъ, — деген, — сонг договорну бузсакъ», — деген. Къара, шунча кёп аскер геле буса, бу жугьутлар нечик къоркъа болгъан пайхаммардан. 10 000 адам геле тура. Шо вакътиде де договорну да бузуп, артда сиз де дав болмай оьтюп алсагъыз, бизин атабызны юрту йимик, биз муну къырыйында турабыз. Сиз чи гетип боласыз Маккагъа, Мадинагъа, биз Наждгъа, а биз Мадинадан къайда гетейик, турагъан ерибизден? Сонг шо жугьутлар, Нудайрны жугьутлары къоймай деп айта. Я, сиз не зат сёйлейсиз? Оьтюп къоюп боламы Мугьаммад мунда? Бу гезик шексиз Мугьаммад о тилеген гезик деген. Битди. Бир сагьатлар къалгъан ислам дин тюбю орну булан тайып къалмагъа. Бурасы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ахыры, оьмюрюню ахыры. Шуну динге чакъыра туруп, гьали дюньядан гетме заман аз къалып тура, шо вакъти болуп къалгъан зат шу. Шолай сёйлей, сёйлей туруп, шо жугьутланы, къурайзалыланы договорун буздургъан Пайхаммар булан. Этген, язгъан кагъызларын йыртгъан. Ва билдирген: «Биз де къошулдукъ къырдан гелеген асгерге», — деп. Гьали Пайхаммар олардан къоркъуп, зат этип, асгьабалар сакълыгъын гёрюп, окоп барагъан эди. Мадинаны ичиндегилер де, олар да душман болду. Гьали бу бек къыйынлыкъ гелди. Къуранда Аллагьу Таала айта, гьатта Аллагьны элчилери, бары да муъминлер, гьали кёмек битди, дагъы биз оьтелдик деген ерге гелди деп тура эди. Баягъы Мадинада оьзлени къатынларына къоркъа гьали бусурманлар. Булар булан къырдагъылар булан дав эте билсе, о жугьутлар, къатынлар, яшлары бар бусурманланы артда. Шончагъа да шолай къыйын ерге гелген эди деп айта. Кёк, нечик айта, бир уллу кёк кёкюреп ургъандай йимик, бусурманлагъа шо хабар яман тийди дей, шу жугьутлар да сатгъаны. Шонда шо жугьутлар Мадинадагъы бусурманланы арагъа алып, шолагъа барагъан ашамлыкъны да, шолагъа барагъан кёмекни де, бары затны алдын къыркъды деп айта. Бусурманланы къайгъысы уллу болду деп айта. Тек Аллагьу Таала къоямы дагъы оланы? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам билди душманланы къапкъынына тутулгъанын. Къурайш да, Гъатафан да бусурманланы алдында, Мадина чыкъгъан ерде. Бану Къурайза бусурманланы артында, Мадинаны ичинде. Ондан къайры, бусурманланы арасында да бар чы мунафикълер. Сёз этеген, питна гётереген. Ондан бирлери айтды: «Гьа, Мугьаммад бизге азын алдын окоплар къазагъан заманда, шо давда, Кисра къалаларын бизге ваъда этеди. Шамны къалалары магъа Аллагь берип гёрсетди деп, Пайхаммар бизге ваъда этеди», — деген. «Бизин гьалыбызгъа къара, бизин гележегибиз бармы?» — деп, бусурманлар ичинде сёйлеме башлагъан, иманы заифлери. «Гьа, Пайхаммар ваъда этген затгъа къара, бу асгерге къара. Бизден бирибиз гьажатын этмеге туалетге барма къоркъа, азына арыгъа, бизге тюшюп турагъан гьалгъа къара», — деп, о питна яйма башлагъан бусурманланы арасында. Гьариси, гьариси, арив гет, табун, табун болуп, бусурманланы арасындан жамаат, жамаат болуп, узурлар гелтирип: «Я Расулаллагь, муна къатыным бар, муна яшларым бар. Я, оланы кююне къарап гелейим, балики жугьутлар уьстюне тюшюп алгъандыр», — деп, табун, табун болуп гете болгъан. Бусурманланы юреги ярылып тура, булай да къыйналып турагъан адамлар шо гьалгъа тюшген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булан, деп айта, бир нече юз адам тюгюл эсе шонда къалмай. وفي ذات ليلة. Шо гечелени бир гечесинде, нече гече къалгъан билемисиз? Къара, биз Рамазан ай узакъ болуп къоябыз ораза тутмагъа деп адам. 20 гече шо къоркъувда тургъан. 20 гече. Шо 20 да гече Аллагьгъа Пайхаммар ялбарып, Аллагьдан тилей гелей, тилей гелей, шунда турду. Дуаул музтар деп айта, чарасыз адам нечик тилей, къыйынлыкъгъа тюшген адам. Шо кюйде тилеп туруп деген. Дуасында да айта деп айта: اللهم, Есим Аллагь, إني أنشدك عهدك ووعدك. Аллагь, сен чи магъа ваъда этгенсен, ислам дин болажакъ, гележеги бар деп. Мен шо ваъдангны тилеймен сенден. اللهم إني أنشدك عهدك ووعدك. Аллагьым, мен сенден бек тилеймен шу сени ваъдангны. Бу, шу жамаат, мени булан шу бусурманлар да гьалак болуп къалса, дагъы сагъа къуллукъ этеген адам мени умматымдан болмажакъ деп Пайхаммар оьзюню умматына къыйнала. Умматы шу кюйде битип къаламы экен? Гьали бир башгъа умматны, умматлар нечик болгъан башгъа пайхаммарланы? Аз къавумдан битип къалгъан. А Пайхаммар сюе узакъ умматы болгъан. О саялы не айтгъан гьадисинде? Сиз яшланы кёп этигиз, мен сизин булан къыямат гюн башгъа умматлагъа мени умматымны гёрсетип сююнежекмен дей. О битип къалса сюемми? Шолай къачан да къыйынлыкъ болгъан заманда Пайхаммарыбыз алайгьиссалам башлап муна шу намазгъа урунуп. Мисали, кёп ваъзаларда да, насигьатларда да айтабыз, къыйынлыкъ гелсе, биринчилей Аллагьгъа тилеме тарыкъ адам. Лап да тилеген вакътини яхшы вакътиси гече туруп, эртен намаз болгъунчагъа, гечени уьчден бир пай къалгъанда Аллагьу Таала дюньяны кёгюне тюше деп айта. Оьзюне лайыкълы маънада, Аллагь яхшы биле. Бармы тилейген адам, тилевюне жавап берейим. Бармы авруйгъан адам, сав этейим деп. Шу Аллагьдан тилеп билме тарыкъ. Иншааллагь, Аллагьдан герти кюйде тилеген адам бир заманда да бош къалмагъан. Къарагъыз, шу давдагъы хабар бизге маъна бере, гюч бере. Нечакъы бизин уьстюбюзге тюшюп, бизин душманлар бизинден динни тайдырмакъ учун, динден айырмакъ учун, этеген яхшылыкъны токътатмакъ учун не этебиз деп айланса да, юрегинг Аллагьда турса, муна шулай кёмек болмай къалмай. Валлагьи къалмай. Аллагьу Таала оьзюне герти ялбаргъан адамны ярты ёлда къоймай. Шонда шо гече шо Нуайм бин Масъуд, Нажддан гелеген, Гъатафан деген халкъны алдына чыгъып давгъа гелеген адам, ятгъан тёшегинде гёзлери юху гелмей, бир де башгъа тюгюл, чюйге салып къойгъандай йимик. فجعل يسرح ببصره, дей, гёзлери булан кёкдеги юлдузлагъа къарай. Таза юлдузлагъа, и фикру этме башлай. Адам ойлашма тарыкъ къачан да, гьали масала, палан адамны сюйме, палан шайыхны сюйме, палан муритни, я, неге сюймеймен? Адам оьз-оьзюне сорама тарыкъ. Гьали бизде капирлер, коммунистлер ёкъ. Гьали бусурманлар, муритлер устаздан айырагъан болгъан. Устаз, бир устаз. Шолай болгъан гьали, Аллагь сакъласын, я Аллагь. Шо даражагъа чыкъгъан гьали, муъминлер бир-бирин сюймей болгъан. Капирлер ёкъ, сюймей къойма. Капирлер бизде гьали ёкъ. Шонда ойлашма башладым я. Адам ойлашма тарыкъ. Балки шу бир ойлашмакълыгъынг даим сени талай эте. Яда буса шу бир терс ойлашмакълыгъынг, шо кюйде, терс кюйде оьлюп гетесен. Муна шу адам сорав бере оьзюне: «Я Нуайм, я не затгъа сен дав этме гелгенсен шунда?» — дей. Йыракълардан, шу пайхаммар булан, адиллик булан буюра, яман затдан гери ура, дос-къардашын тутма буюра деп, пайхаммарны анализ этме башлады. Хасиятларын, гьар бир ишлерин. Менден لحق مسلوب, дей, менден алгъан заты ёкъ чу ону, дей. Неге дав этме гелгенмен мен? Яда буса мени намусума тийгенми айрыча деп айта. Мен намусума, ачувуму алма гелмеген. Мен себепсиз дав этме гелгенмен. Не зат саялы оьлюп гете аласан бу дюньяда деп, оьмюр бир керен бериле чи инсан. Фикру этме башлады. Сени йимик гьакъыллы адамгъа боп-бошуна оьлюп гете алмагъа тюшюп турамы? أو يقتل لغير سبب, себепсиз оьлюп алмагъа, яда буса себепсиз биревню оьлтюрмеге де, дей. Ахыр заманны, къыямат гюнню аламатларындан деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде. Адамлар билмежек деп айта. Не саялы адамны оьлтюре, не саялы оьзюн оьлтюре. Не саялы оьлтюрген экен деп гьайран къаласан. Кимге не яманлыкъ этеди? Шолай ахыр заманны аламатларындан. Шу да айтып тура. ويحك يا نعيم, адаршей болсун сагъа, Нуайм. Не зат саялы сен бу хынжалынгны сувурасан деп, яхшы адамны бетине деп, оьз-оьзюне сёйледи. Не саялы сен бу копьёнгну тутгъансан ону ёлдашларына къаршы, тюз ёлгъа таяй болагъан. Шу гече ойлаша туруп, оьзю-оьзюне тюз ёл тутду, къарар алды. Юхусундан атылып турма да туруп шу еринден. تسلل نعيم, шу Нуайм астаракъ, تسلل деп айта, яшыртгъын, яшыртгъын. Оьзюню асгеринден къарангы гече чыгъып, ават ала туруп, Пайхаммарны янына бара деп айта. Гёресен, къара, кёмек къайдан геле. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам муну гёз алдында гёре алгъан, къамтып геле алгъан. Душман, мушрик, дав этеген адам. قال نعيم بن مسعود, Пайхаммар айтгъан: «Сен Нуайм, Масъуд уланы Нуайммусан?» — деген. Нечик биле, къайдан биле десенг, къайдан биле? Айтдыкъ чы, бу даим бу Мадинагъа юрюп турагъан адам эди. Жугьутланы янына. Жугьутлар да, бусурманлар да бир шей яшай эди. Базары да бир, бар заты бир. Шу Масъудну уланы Нуайммусан деген. Дюрмен, я Расулаллагь. Дюрмен, гьей Аллагьны элчиси, деген. قال: ما الذي جاء بك؟ Яни не зат сени гелтирди шу сагьатда, деген. قال, о заман айтгъан: جئت لأشهد أن لا إله إلا الله وأنك عبد الله ورسوله وأن ما جئت به حق. Мен гелдим шагьатлыкъ эте туруп, къуллукъ этилеген гьеч зат ёкъ бир Аллагь тюгюл эсе, ва сен де Аллагьны къулусан ва элчисисен, ва сен бары да гелтирген затлар да герти. Гьар затланы Пайхаммарны сыпатлап башлады. «لقد أسلمت يا رسول الله». Гьей Аллагьны элчиси, мен бусурман болдум. «وإن قومي لم يعلموا بإسلامي». Мен бусурман болгъанны мени къавумум да билмей. «فمرني بما شئت». Не зат сюесен? Не этейим? Жаным къурбан болсун, буюр магъа, я Расулаллагь. Бурасы иман деп айтагъан зат, адамгъа гирсе иман, бу адамны бир затгъа да къозгъамай, бир зат да этдирмей. Бу бусурманны аламатларындан тюгюл. Бусурман болдунгму? Ички ичеген адамны гёрдюнгмю? Тойда къардашларына ички береген адам бармы? Гьарам зат этеген адамны гёрдюнгмю? Сени иманынг шогъар: «Гьей, токъта, шу зат ярамай», — деп айтма герексен. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам пайхаммарлыкъ гелгенде не деп айтгъан? «انتهى وقت النوم والراحة». Юхуну да, яллавну заманы битди дей. Боп-бош турмакъ ёкъ зат динибизде. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар айта: «إنما أنت فينا رجل واحد». Озокъда, Аллагьгъа макътав да этип: «Э, сен чи бизин арабызда бир адамсан», — деген. «فاذهب إلى قومك», сен къавмунга бар къайтарып деген. «وخذل عنا إن استطعت». Шу сени халкъынгны сама токътатма къара деген. Сени халкъынгны сама токътатма къара, шолар сама къошулмаса бизге, нечик де Къурайш булан, жугьутлар булан бир яны сама таяр. «فإن الحرب خدعة». Ав, дав алдатывдур деген. Шу давну алдатыв булан оьтюп бола. Къара, пайхаммар бугъар не затны буюрду? Барып ябуш деп айтмады. Алдатды. Неге, гьар кимге оьзюне къыйышагъан ишни бердирме тарыкъ. Неге, иттилиги де бар, сёйлеп де бажара, къайда гирсе де чыгъып гирип юрюйген адам. О Муавия бин Абу Суфьян, Амру бин Ас деген эки де асгьаба, арапланы ичинде айтылгъан адамлар болгъан. Масала, иттиликге, гьакъыллылыкъгъа, сёз якъдан. Муавия бин Аби Суфьян сорагъан Амру бин Асгъа: «Нечик шулай бек итти болдунг?» — деген. «Шу даражагъа нечик етишдинг?» — деген. «Иттилигинг аламаты не затдыр?» — деген. «Мен бир де, — деген, — къайда гирсем де, — деген, — арив кюйде чыгъып билемен, — деген, — шондан, — деген. Шу ябур болмай, тутулмай чыгъып билемен», — деген. Абу Суфьян айтгъан: «Иттилик чи о тюгюл», — деген Муавия бин Аби Суфьян. «Гертиден де иттилик, — деген, — сагъа чыкъма тюшеген ер бар чы, гирмей къалмакъ», — деген. Шолай ойлашып, шунда бармай къалайым, шунда барсам, чыкъма тюшеген буса, бармай къалайым. Бир керен бир адам хабарлады. О дин агьлу адам. Экиси де бир мавлетлеге гирип тургъан дин агьлу адам. Бираз къырыллыгъы болгъан буланы эришив. Баягъы бир таза юреги бар болуп, бирисини мавлетине, жыйыны болгъан заманда барып абзарына олтуруп, ашай тура эди столда дей. Шо еси гелип, бириси, уьйню, тойну еси гелип: «Сени чакъыргъан адам бар», — деп айтды дей. Къоюп столда туруп гетдим дей. Бир-бир адамлар бола. Билесен, сен барсанг, сени къувалап чыгъарагъан, шуну билесен, шу адамны хасиятын. Шо ерде кююн онгайын гёрмей туруп, столдан чыгъып гетдим. Аллагь сакъласын, шо бусурман адамны шолай осал хасият болуп къалма. Нече душманынг буса да, уьюнге гелгенде ашай турагъан адамгъа шоланы айтаман. Биз илим адамлар эдик экиси де. Факъала дагъы: «نعم يا رسول الله, тюз айтасан, гьей Аллагьны элчиси», — деп. «وسترى ما يسرك إن شاء الله. Сен гёрерсен, сени шат этеген затны мен этежекмен, гьей Аллагьны элчиси», — деп. مضى نعيم بن مسعود, шо ерден окъ Нуайм къайда бара башлап? О къавумгъа бар деген эди пайхаммар. О итти адам чы о. Къайда бара? Пайхаммаргъа о къавумундан эсе дагъы да лап яман душманлар ким бар эди? О ичиндеги жугьутлар эди, къатыны, яшларына къоркъа эди асгьабалар. О Къурайзагъа бара, даим отдыхать этип тургъан, олар булан къыдырып тургъан. Оланы янына барып, олар булан бек аралыгъы да арив болгъан. Олагъа айта: «Гьей, Бани Къурайзат, — дей, — сиз билесиз чи, мен сизни нечик бек сюемен, — дей, — даим сизге гелип тургъанман. Нечик жаным авруп, сизге насигьатны тёгюп, яхшы болгъан затны айтып тургъанман. Олар билебиз, сен бизин арабызда бир де сагъа биз яман зат ойлашмагъанбыз». О заман айта: «Сиз билемисиз, — дей, — шо Къурайшда, — дей, — мени халкъымда, — дей, — Гъатафан, оьзю булан гелген халкъ бар чы, шу давда оланы иши башгъа, сизин ишигиз башгъа», — дей. «Нечик оланыки башгъа, бизинки башгъа?» «Я, сиз, — деген, — бу шагьар сизин шагьарыгъыз. Мунда сизин малыгъыз бар, мунда сизин яшларыгъыз бар, мунда сизин къатынларыгъыз бар, бусурманланыки бар йимик. وليس بوسعكم, сизинки бажарылмажакъ деп айта. Бир зат бусурманлар утуп къойса, къоюп бар затыгъызны гетип къалып болмайсыз, къачып болмайсыз. Сиз къачсагъыз, къатынланы, яшлар ким алып къачажакъ? Амма о Къурайш да, мени халкъым Гъатафан да, оланы шагьары да, малы да, яшлары да, къатынлары да башгъа шагьарда. Олар гелген Мугьаммат булан дав этмеге. Ва сизин чакъыра олар деген. Мугьамматны о Бани Надир деген жугьут тайпасы бар эди чи, Мадинадан бираз пайхаммар асгьабалар булан дыгъары ёкъ. Дыгъарыгъызны бузугъуз деп чакъыра деген. Оьзлеге кёмек этигиз деп. Сиз олагъа жавап бергенсиз дей. Сиз олагъа жавап бергенсиз. Валлагьи, فإن أصابوا نجاحا في قتاله, озокъда, Мугьаммат булан дав этип, олар утуп къойса деген, сиз чыгъа аласыз, свободагъа чыгъа аласыз. Мадина савлай сизинки. وإن أخفقوا في قهره. Амма олар утулуп къалса, عادوا إلى بلادهم, олар шагьарларына къайтажакъ, парахат. Ва сизин мунда къояжакъ дей, сизден аз гьайы болажакъ оланы, сизин къайда гетсин олар. فينتقم منكم شر انتقام деген. Шу дыгъарны бузсагъыз деген, бу яман гьалгъа да салып пайхаммарны, о сизден нече де бир яман ачувну алажакъ бу бусурманлар деген. وأنتم деген, تعلمون, сиз билесиз, أنكم لا طاقة لكم به إذا خلا بكم. Сизин Мугьаммат булан, Мугьамматны аскери булан бирабир къала къалсагъыз, сизин гючюгюз ёкъ экенин сиз билесиз. Сёзлеге къара, бу къурулгъан кюйге. Аяр булан къалмай, яза туруп заявление. Сагьатда, секундунда. فقالوا صدقت, огь, не герти айтдынг деген. Огь, не герти айтдынг. فما الرأي عندك, гьали сен не айтасан дагъы, не этейим, не ойлашасан? فقال الرأي عندي, мен сизге акъыл берейим. ألا تقاتلوا معهم, о капирлеге къошулмагъыз. Къошулмагъыз деп къоймай, бу дыгъарны бузгъан чы. Къошулмай къалса да, задний ход ёкъ, уже бусурманлар дыгъарны бузгъан саялы да атажакъ. Сиз гьали олардан дей, лап о башчыларындан, шу Маккадан гелген, Гъатафандан гелген уллулары бар чы, аскерни уллулары, абурлулары, сыйлыларындан, шоланы тутуп-тутуп, олагъа айтыгъыз, шоланы бизге залог беригиз, Мадинада бизин яныбызда турсун башчыларыгъыз. وبذلك, шо башчылары сизин яныгъызда турса, оьзлени уллуларын къоюп гетип алып болмай чы о халкъ. Шону булан деген, ахырына ерли дав этежек Мугьаммат булан олар деген. Яда буса оьзлени ахырынчы адам оьлежек, яда Мугьамматны утажакъ деген. Вагь, бу да арив гьакъыл чы да. Башгъа оьлтюребиз деп айтмай, залог берип. والله أشرت ونصحت, не арив затны айтып къойдунг деген. Гертиден де башгъа бир зарал этмейбиз, башчыларын алсакъ. ثم خرج من عندهم. Сонг буланы арив башы шо затгъа да гелтирип, чыгъып буланы янындан бара.